tunggu dulu, kenapa nggak mau itu ya? Enak nggak dek? Enak, enak, Mantap nggak? mantap. Iya. Kita tuh buka-buka. Buset. Box. Apa? Box. Isinya ada isinya. Ada ini kan? Berapa? Ini mah. Keren. Oh, ini tebal. Kayaknya keren sih, sepeda lipat loh. Juga tuh mana? Ada. 1, 2, 3. Berat sih. Oh, Berat sekali ya. padahal sepeda lipat ya. Ini kamu kurang banyak 2. 1, 2, 3. Gile. Keren. Itu tangan. Itu berarti di sini. Ini dia pakai sendiri. Itu ini. Sedikit. Lagi. Dikit lagi. Baca namanya. Dibuka dulu gitu. Harusnya. Wah, Ada standarnya kan? ada. Cih. Wow, ada lampunya pula. Jadi bisa nyala dong. Itu nggak ada apa lagi. Ada. Spakbor. Lebih lama dari meter sapi.